Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьоме махкой, хьоме вежарий, йижарий. Со цӀера махка тӀера ву, сан цӀе Турпалайла ю, Джабраилов фамили ю. Цхьа сингаттам бара вай чу хӀоттабелла дахана. 31 марта 2016 году. Волгоградская область, город Волжский. Цхьацца мелкий преступлениш ду, ладно, цхьацца бахьанаш ду дахана, хьалийцина вай нохчийн бераш ду, царна юкъахь вай жима ваша ву, 85-й год рождения, ворхӀ доьзал да ву иза. Иштта лаьцна цунна юкъахь дахана, ялх ворхӀ нохчий а ву, бисина оьрсийн бераш ду, по разным преступлениям лийцина бераш ду уьш. Делахь цигахь волчу следователо церан гӀуллакхаш объединить дина, ОПГ йина, лаьцна бу уьш диъ шо, под следствием даьккхина цара. Цара дина хӀума дац, цара лелийна хӀума дац. Уьш основном дахана вовшийн бевзаш бац. ТӀаккха цара вийна стаг вац, ваьккхина стаг вац. Селхана 12-чу декабрехь прокуроро предварительно тхан вешина 17 шо а тухуш, кхидӀа охьаболчарна 15 шераш, 19 шераш, 12 шераш тӀекхаччалц хенаш тоха дахана. Цу тӀехь сацам бина, 26 декабря церан хила езаш суд ю. Но кхаьрга селхана шу приговор уже дан а дина, охьадиллина ду, шуна цу тӀера цхьа де охьадоккхур долуш дац. Шуна иза кхайкхина волу прокуроро аьлла йолу хенаш дӀатухур йолуш ю шуна аьлла, аьлла ма дара. Делан дашна дахана, чӀогӀа дехар дара шуьга АллахӀан цӀарца. ХӀара массо а WhatsApp чухула, группанаш чухула дӀасакхоссахьара, запись вай лераме волчу паччахь Рамзан Ахматовичан тӀе а кхачахьара. И санна долчу хӀуманна тӀехь вай паччахь сема а вара, хьожуш вара. Тахана бераш хир даьлла хӀума а делахьара, цара дина хӀума а делахьара. 17 шераш дахана, кӀезиг хан яц дина доцучу хӀуманний, лелийна доцучу хӀуманний. ТӀаккха хенаш тохар бахьана хӀун ду? Царна юкъахь волу цхьа нохчийн кӀант ву Астамиров Ризван бохуш. Левин оцу следователша кхечу СИЗО дӀа а вигина, царна хенаш тухур ю шаьш, хьо кӀелхьарволуьйтур ву шаьш, аравоккхур ву аьлча, царна луъ-луъучунна тӀе, цара боху-бохучунна тӀе, цара кӀел дилла-диллинчу кехата тӀе куьйгаш тӀехьийна, оцу кӀанта лацийтина а бу уьш, оцу нохчийчу кӀанта дахана. Кхин царна дуьхьал свидетельство деш стаг вац, уьш чубохкийта карзахваьлла лелаш стаг вацара, оцу деа шарахь оцу кӀанта куьйгаш таӀийна долу оцу тӀаьхьадерг тӀелаца бохуш хьийзи уьш. По 51-й статье против себя свидетельство деш, показанеш ца луш вара, хӀинццалц схьабаьккхина уьш, оцу нехан санна чу хьийза а бина. Оцу кӀанта дахана, ша динчунна дохко а ваьлла, шен гӀазкхийн мотт ца хаьара дахана, шен нохчийн переводчик ло, ша хьанна тӀе куьйгаш тӀехьийна ца хаьа аьлла, и кӀант юхахьара ваьлча, шина шарахь переводчик ца луш, и кӀант латта а вина, хӀинца переводчик велла, и веллехь а ца веллехь а дахана, цо елла йолчу показанеш тӀехь основани а йина, 17 шераш, 15 шераш дахана, 19 шераш кхайкхо гӀерташ бу цу нахана. Цара дина доцуш долчу хӀуманна тӀехь. Оцу кӀанта дахана шен сема а ца хилла, я цхьана агӀор Ӏеха а велла, ша кӀелхьара волуьйтур ву моьттуш, баккъала волуьйтур ву моьттуш, и кӀелхьара а ца валийтина, 13 шой, ах шой кхайкхина цунна, оццул долу кехаташ тӀе куьйгаш тӀехьийна, царна там бег-бег цо лелийна шех дахана. Делан дашна видео дӀасаяржахьара, сообщени дӀасаяржахьара, вай паччахьна тӀе а кхачахьара. АллахӀ Дела реза хуьлда шуна массарна а, вежарий, йижарий. Сан номер 8 965 963 83 93. Сан цӀе Турпал Ӏела ю шуна. Дела реза хуьлда шуна, везан Дела.